mwamba. DVB woye! Agangata woye! Mtandire woye! Tafika so ifatika no bandamanda. Dingalule sangalule. Dingalule. Ule mwavibi yatu Honorable Alfred Gangata omwe sondi a shadow MP adera lino owina eti paliso nkhani apangati mbewu imaoneka pa Nazareti afumu aja madandaula kuti mukanabwera nthawi yabwino avipindi upemphe next time musangogonera konkuno kuntandire ulemu Bwana Doi Ajisale, Komanso Director of Elections, a regional governor to advisor to the President, Mr. Honorable Chipungu, akulu onse NGC, ma shadow MPs nonse, ma governors, ma governors, ma yanga, ma Miracle Njendi, amayi onse apa ulemu wanu, mafumu atu, magogo chalo nonse muli pano ulemu wanu. Mbwalo lindilokanganirana. Ineyo ndifunse na Malawi akuno kulilongwe kuno kuntandire kuchoka 2020 MCB itatenga ulamuliro kufikira na lero zili bwino si zili bwino azimayi mulipo ndidangona manja anu manja azimayi DVB woye! Azimayi anzanga mula mulilo wa Kongresi zili bwino si zili bwino. Ndiye uli babanja ni mamuna wako zaka 5 zinthu zikuvuta ndiye akuuze kuti undipase zaka zina 5 ndibereka mwana yogwira igwira DVB woye! Achakwera kuti zaka 5 yalephera ndipo avomereza. Ndiye akuti apaseso zaka zina 5 igwira. Adati 2019 dadankhula mawu. Mukavotera MCB, mwavotera mavuto. Akulu chimene wankulu amayankhula atakhala pansi pa mpando. Ana ife olotitakwera muntengo sitingachitani. Sitingachione. Adati anadziwa kuti mulamuliro wa MCB mulibemo madalitso. Adati anadziwa kuti MCB ndi chipani cha magazi. Adati anadziwa kuti MCB ndi chipani cha bodza. Anayima pano president watunthu ndikumanena kuti akudziwa kumene kumapangidwa fertilizer ndipo tigula 4,000 nkanthu. Mwagula inuyo? Amanena kuti akudziwa kumene kumachoka mafuta a galimoto achipa kuti linene mabodza awo paka dzuwa lilowa koma ngakhale mwana akudziwa kuti achakwera alephera. Atisire Malawi, atisire dziko lisirawo iyayi. Adatenga mpando kuti ayesa ndipo alephera. Atisire dzikoli amuna nzeru amphamvu atenge mpando. Profesa Sabita Mutharika adati akuti pamene akulowa pa 16 September pa 17 kulumbira nde speech yawo yalumbira akuti idzakhala yayitali chifukwa adzakhala akupanga declare kuti chimanga chitsike mtengo. DVB woye! Adzakhala akupanga declare kuti fertilizer atsike mtengo. Adzakhala akupanga declare kuti mphamvu yakwacha ibwerere. DVB woye! Adzakhala akukhazikitsa mfundo zoteteza amayi ndi ana m'dziko muno. Azimayi akukhapidwa. Wapolisi watunthu ukaombera mzimayi. Adati akuti phada amene akutha 17 September. Adati pamene akulowa musipichi yawo yalumbira adzakhala akupanga declare kuti mchere utsike mtengo.
shuga atsike ntengo, sopo atsike ntengo, matransport atsike ntengo, mankhwala kuchipatala apezeke. TPP oye! TPP oye! Adati pamene akulumbira sipichi yawo izakhala yayitali chifukwa azakhala akupanga dikireya kuti ntchito zipezeke, malipiro akhale okwera mtengo osati zimene tikuona lero zi. TPP oye! Adati pamene apanga dikireya, pamene akulumbira azakhala akutsimikizira mtundu wa Malawi kuti tidachezera kulira koma chimwemwe chabwera mamawa. TPP oye! Mavuto amene tikulimbana nawo lerowa tikuthana nawo pa 16 September. President wathu Professor Zabita Mutharika pamene akubwera kunena kuti sakufuna ndalama zawo zili pabwino kale. Ana anaphunzitsa, zizukulu zidaphunzira, akanatha kukhala kumangochi uko kumapuma, koma akuti sangakusiyena Malawi pa mavuto. Adati akuti salola kuti chakwera apitirize kuzunza mtundu wa Malawi. TPP oye! Ndiye ife tikunena kuti achakwera ndi nduna zawo azipase ulemu. Pa 16 September ameki akazapanga dikireya azangonyamula mphasa zawo kumapita. TPP oye! Sitikufuna maphokoso muno, tatopa kale ni mavuto. Pa 16 September kungopakira katundu kumatani chakwera atani kongeresi itani. TPP oye! Adati pampando akonze dziko la Malawi ndima amenewa ndafuna zabwino Vice President yomwe ndi shadow MP wakuno kuti amenewawa agwire constituency ino ndi chigawo chonse chino chapakati kukonza zinthu pamodzi ndi Amalawi tonse. Tiye tipitirize ukonda TPP. Adati akubwera posachedwa adzakuonena upatseni moni. Zikomo kwambiri.